Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, tag kis no kuj rov qab tuaj saib vauv cov qaib nyob rau nram qab zog nram ntug dej nram no na. Tuaj txog vauv kuj tsis nyob lawm, vauv kuj pais saib nyuj lawm thiab no ces tsis muaj nqis na, tsis muaj nqis. Tsis yog tswv thiab ces tej zaum tsis muaj nqis tab sis yuav muab yees rau peb tau saib nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no. Hnub no yog thib 15 los 16 ntawd na, lub 10 hli ntawd na. Yuav los qhia paj vas qaib thiab yuav los tsom qaib rau peb saib na. No yog vauv ib tug ntsuag laug qaib uas nrog kuv tus kuv yeej nqa tuaj qhov no thiab na, kuv mam yees na. Uas yog vauv tus lau qaib laus ib txwm cuab tuaj tuaj ua qaib ej nyob rau peb thej xab npas los yog lub zos no na. Ces vauv kuj cais, xyoo no kuj cais tau zaj no yog zaj hlob ces vauv kuj muab ob tug rau ob tug txiv laus lawm. Ces tshuav ob tug ces vauv kuj yog muab ib tug rau kuv thiab na. Ces ib khub qaib ces hnub no kuv yuav muab nqa tuaj thaij ua ke rau peb tau saib nyob rau hauv no na hais tias tsob noob qaib no thiab leej txiv yog tus twg. Ces leej txiv lawv yeej nyob tib si, ib pliag no kuv mam li mus tsom leej txiv rau peb tau saib na. Tus no twb tau suab qua lawm ces kuv yuav rub los ze ze rau nej saib no na. Leej txiv ces yog qaib cuab lawm xwb na, tab sis leej niam vauv tso rau tus maum qaib xwb ces ob tug no yeej qus tsawv na, kuv tus los kuv yeej yog qus kawg kiag thiab. Tus no thiab kuv tus ces tib khub xwb na, kuv mam muab yees, kuv yees tus no ua ntej tso, kuv tus kuv yeej nqa tuaj qhov no thiab yom. Tseem cob xub thiab zoo nraug kawg lawm, tw liag poob tas thiab, kuv tus los tw liag poob tas thiab. Tus no ib qaug rau phab xis na. Ob tug qaib no ces zoo ib yam nkaus li ntag na. Tus no qua no na, tus no qua ib nyuag tsuag zog. Nws qua ntog ib yam nkaus tab sis tus no qua tsuag zog. Tus no qua tsis tshua daig, nws qua tsuag zog. Nws qua ib nyuag cab zog, tsuag zog, laus zog. Ho qhov ntog ces ntog ib yam nkaus na. Kuv coj peb mus saib rau nws tus khub uas yog kuv tus na. No na, tus no yog tus khub uas vauv muab rau kuv lossis yog me nyuam muab rau kuv na tus no. Tib khub qaib xwb na. Cov laus kuj yog tau plaub tug ces muab ob tug rau ob tug txiv laus lawm, nkawd ob tug kuv yeej hnov qua thiab na, nkawd ob tug ho qua tsis tshua zoo npaum li no. Tab sis kuj tsis paub tias kev nyiam qaib nyias kuj nyiam nyias thiab na, nyias kuj nyiam nyias thiab tsis paub. Tus no mas nyob pem tsev tsis qua li na, tab sis koj nqa tawm plaws no ces xub qaib khav npaum li no thiab qua rawv rhe ntawm tes xwb no tus no. Nyiam ntau tes ib yam nkaus tus khub ntawd li ntag na tus no. Ob tug no mas lawv cuab xwb xwb li ntag na cov phooj ywg na. Leej txiv yog ib tug tuaj zoo tshaj plaws na, nyob rau peb khej no tau muaj peb xyoos plaub xyoos rau xyoo no lawm. Yog ib tug ces ua qaib ej nyob kiag rau hauv peb thej xab npam no li ntag na. Ces thiaj txiav txim siab kom vauv faib tus no yuav ntawm vauv lossis yog kom vauv muab rau kuv na. Ces tau ib khub ces kuj yog kuv tau tus no lawm na. Vauv tus mas kheev ua kawg kiag. Vauv tus lub qus tsawv li yam tus no thiab na, tus no koj mus ntes ces plaub yeej rov tas thiab os. Tab sis koj ntes tau no ces ho xub xeej, ua tsawv rhe ntawm tes ho xub xub qaib li no. Tham rau peb cov phooj cov ywg, cov nyiam qaib na, cov tsis nyiam tsis ua li cas lawm. Tham rau nej sawv daws hais tias peb ua neeg nyob ces nyias yeej muaj nyias lub hom phiaj, nyias yeej muaj nyias txoj kev nyiam yom. Kev khwv noj khwv haus mas tej zaum nyias yeej muaj nyias thiab. Kev nyiam tsiaj nyiam txhu los nyias yeej nyiam muaj nyias na. Peb cov niag neeg tsis tseem ceeb no ces lam nyiam tej nyuag qaib no ua dau dig raws li yus siab nyiam xwb no, txhob xav li cas na cov phooj ywg na. Yuav los tham me ntsis ntawm tus no leej txiv na, hnub ib kuv tuaj noog rau ib tug tij laug nyob rau sab xeev, ces vauv kuj hais tias yog leej twg muab txog nqi los vauv tso thiab no na, vim yog tias laib me nyuam lawm. No ces vauv kuj hais tias yog leej twg nyiam tsum ntshaw raug no los vauv yeej tso tib si no na. Ces ib pliag no ua siab ntev na, cov phooj ywg na, kuv yuav coj peb mus saib rau leej txiv na ib pliag no. Thaij kom tau tus no suab qua kiag rau tias ob tug qaib no qua puas sib thooj thiab puas ntxim yuav yog qaib kwv tij tiag tiag. Kom tau suab qua rau kuv mam coj peb mus saib leej txiv na. Leej txiv los yeej nyob ntawm no tib si na, tab sis leej txiv nyob sab nrad lawm. Leej txiv yog tus nyuam qhuav qua ntsiag kiag ntawd ntag na. Kom laib suab qua rau kuv mam coj peb mus saib leej txiv na. Qua kiag ntawd na, qua mas tus saum no mob siab kawg. Qua kiag mas tus saum no mas mob siab ceev kawg li ntag. Qua kiag suab no ces saib puas qua ntxiv na. Qua li no na. Khub qaib no ces txog qhov qua dhia qua ntog ces qua ntog ib yam nkaus na, tab sis tus no qua ib nyuag soob zog thiab nws qua tau es tsis tshua nrov heev na. Tus no nws qua daig tsawv, nws ho qua tsis tshua nrov heev thiab. Tus no mas ib tsis tsuam na, tus no ib tsa tsa na. Tus saum no mas nws qua ntog, nws qua ib nyuag tsuag zog, qua laus zog, qua ib nyuag cab zog. Tus no mas nws ho qua tau ib nyuag daig zog, soob zog. Qua ces yeej tsis txawv li na, lub suab qua yeej ntog ib yam, tab sis tus no ib nyuag ua theem zog puas yog daig zog. Nej hnov lawm hais tias nej mam li tig los qha tias ob tug qaib no puas yog ib khub qaib no na. Nej ntsia ob tug ko taw los mus rau yeeb yam qaib, tus cev qaib, ces nej yeej paub tias yog kuv hais li no puas yog los tsis yog no na. Tus saud mas nws qua tau ib nyuag tsuag zog na. Tus no mas ib tsa tsa na. Tus no nws ib cov plaub ib nyuag daj zog tus saud na. Tus saum no mas nws ib nyuag liab ntshav zog. Tus saum no mas nws ib nyuag liab ntshav zog na. No na, ib nyuag liab ntshav zog. Kuv coj peb mus saib rau leej txiv na. Ua siab ntev na, peb mus saib rau leej txiv seb nws ho zoo li cas, leej txiv ho zoo li cas thiab. Leej txiv nyob qhov no na. Leej txiv twg poob tas thiab. Leej txiv zoo no xwb tiag tab sis tuaj tiag tiag no tus qaib no. Dib tau muaj 4 xyoos xyoo no kiag na. Tuaj tshaj plaws nyob rau peb thej xab npas no ces tus no yog tus ej tshaj plaws rau ntaiv kiag na. Dib tau muaj 3 xyoos 4 xyoos no ces tus no ces cov qaib ntse ib los nws yeej ntsaig du lug li no tus no. Yog qaib nyob rau peb lub zos no puas yog thej xab npas no ces tus no ces yog ib tug dej tshaj plaws li na. Ua siab ntev na, yeej yuav tsum laib suab qua rau nej mloog xwb xwb li na, kuv thaij lawm kuv yuav thaij kom tau suab qua rau nej mloog li na. Plaub caj dab tseem ua koob na tus no. Rub kom ze zog rau nej saib na es mam li thaij kom laib suab qua. Tus no vauv yeej hais lawm na, tus vauv yeej hais tias muaj ib tug tij laug nyob pem xeev nws ho xav tau yog noob qaib tuaj tuaj no coj mus ua phob pha no na yom. Ces kuv tuaj nrog vauv sib tham ces vauv kuj hais tias yog leej twg nyiam tsum ntshaw raug tiag tiag no los vauv yeej tso thiab no na, tab sis yeej nqi yeej zoo nkauj tsawv na hais rau nej. Kuv tsis tau qhia tus nqi rau hauv no na, yog leej twg ho xoom rais coj mus ua phob pha coj mus cuab los tau no, tus no tseem ua rhe rhe na. Hnub vauv muab nqa tuaj kuv thaij mus rau ib tug tij laug saib no ces yeej ua rhe rhe na tus no, tus no yeej cuab tseem laib na, tab sis tam sim no kiag mas nws plhis plaub lawm, cov plaub poob lawm tsis tau tuaj xwb na. Tus no yeej tseem cuab laib na, ua rhe rhe xwb na. Leej twg nyiam coj mus cuab lossis coj mus ua phob pha no ces txhob ua siab deb na, hu rau kuv na, npawb xov tooj yog 02029557202 na, npawb Vaum Ev na. Npawb hu los tib tug no, npawb Vaum Ev los tib tug no na. Nco qab ntsoov rov qab hais dua ib zaug ntxiv na. Yog kuv laib vauv tus lej xov tooj ces kuv muab tso rau hauv no tab sis kuv tsis laib yom, ces vauv wb kuj yog nyob ua ke thiab ces leej twg ho nyiam tsum ntshaw raug tiag no los nco qab ntsoov hu rau kuv tus lej Vaum Ev na, 02029557202 na. Ib pliag no kuv mam muab sau rau saum no thiab na. Leej twg ho nyiam coj mus ua phob pha coj mus cuab xyoo no no los txhob ua siab deb na. Hais rau nej tias tus qaib no yeej cuab laib coob heev na. Yog tsaib no tub sab tsis txhob muab nyiag laib ib sab tis es rho du lug ces ib tug npawg Hmoob Mes Kas twb yuav no tus no na. Tab sis mas lub sij hawm ntawd ces tub lawv muab qiv coj mus cais maum ntaus maum tso me nyuam ces lawv muab xa tuaj ces tub sab muab nyiag no ces tub sab muab tsawv laib ib sab tis xwb ces tus qaib nti sab tis rho du lug lawm ces tus npawg Hmoob Mes Kas tias yog zoo li ntawd ces ntshe tsis zoo cuab lawm no ces tus npawg Hmoob Mes Kas thiaj tsis yuav tus no na. Ces tsaib no kiag ces hais rau nej tias tus no ces vauv yeej hais 4 lab 5 na tus no na, tsaib no na, tab sis xyoo no ces vauv kuj ho hais tias cais tau me nyuam lawm thiab ces tej zaum vauv yuav nqis lawm no na, yuav nqis lawm. Kuj tsis yuav li qhov qub ntawd lawm no na yom, kuj nqis los lawm no na yom. Ces hais rau nej tias leej twg ho nyiam muaj siab cia saum tiag no los hu kuv na, kuv mam li nug rau nej na tus no na. Kuv mam li txav zog seb puas laib suab qua rau peb mloog na, tus no mas qua xwb xwb li os. Qua no na. Qua li no xwb tiag. Tus no thaum me me nyuam qaib ces qua nkaus li nkaus kuv tus ntag na. Nws yeej qua ntog tsis tsawv li os, yeej ib yam nkaus ob tug me nyuam lossis ob tug tub li ntag. Nws kuj qua tsis ceev ceev heev, kuj tsis cab heev thiab ntag, tab tom haus tus qaib na. Qua no na, saib nej cov phooj ywg leej twg nyiam no ces yuav coj mus cuab rau xyoo no lossis yog coj mus ua phob pha, xaiv cov noob qaib tuaj tuaj ces tus no na. Tus no ces tham rau nej hais tias cov me nyuam ces cais tau los ces dib tuaj txhua tus na. Tsaib ub kuv tuaj thaij ces cais tau ib tug ces ib tug npawg tom sab no hais nws nyiam no ces kuv ho tiv tauj ces muab muag rau nws ces nws coj mus cuab los yeej tuaj ib yam nkaus li na. Cov tub zag ntawd los me nyuam lawv cuab tus tub los yeej tuaj ib yam nkaus thiab tsis paub tias yog lawv muab rau leej twg na. Ces los rau xyoo no na, los rau xyoo no ces cais tau pab kuv hais no ces cia peb mam cuab seb puas tuaj li cas na. Ces hais txog qaib ces tus no yeej yog ib tug qaib ej nyob rau peb thej xab npas no li na, tus no na. Vauv tseem tshuav ib khub me nyuam qaib nab ib, qaib qus thiab na. Tab sis kuv yuav muab thaij rau lwm daim khiv lawm na. Es ua tsaug nej cov phooj ywg sawv daws uas nej los nrog kuv koom saib kuv daim video no thiab es nej cov tsis tau los no los yeej mam los txhawb nqa kuv thiab peb sib txhawb na cov phooj ywg na. Leej twg ho los lawm no los sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv thiab. Peb cov nyiam nyiam qaib no, leej twg ho nyiam xav tau tus twg no los nej thiaj li tau na. Es ua tsaug rau nej os, peb mam sib ntsib dua na.